Ой, изӕр хорз. 2000 цыппӕрӕм азмӕ мӕгуырты нымӕц хъуамӕ фӕуа 6% къаддӕр. Хицауад бацӕттӕ кодта уыцы мадзӕлтты пълан ӕмӕ йӕм хауынц ӕрвылмӕй фиддонтӕ дӕттын ноггуырдтӕн, сывӕллӕтты хи хъомыл кӕны, уыцы сылгоймӕгтӕн куысты бынӕттӕ агурынӕй ӕххуыс кӕнын, регионты мӕгуыр бинонтӕн номхыгъд аразын ӕмӕ сын сӕрмагонд программӕтӕ кӕнын. Стӕй адӕймаджы мӕймӕ хӕрыны фаг цас хъӕуы, уыйбӕрц 2000 фыццӕгӕм азы ногӕй снысан кӕнын. Цавӕр куыст цӕуы ӕмӕ цӕудзӕн ацы фарстаты районтӕй. Уымӕй уӕлдай ма уыцы хъуыддӕгтыл абон дӕр ныхас кӕндзыстӕм не студийы уазджытимӕ. Уыдон та сты Рахизфарс районы социалон лӕггӕдты центры сӕргълӕууӕг йӕ хӕдивӕг Мырыкаты Аслан, Раздзоджы администрацийы сӕргълӕууӕг Зозиаты Чермен ӕмӕ Горӕтгӕрон районы социалон лӕггӕдты центры сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Четойты Вячеслав. Ой, изӕр хорз, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Куыд загътам, афтӕмӕй 2019 азы нӕ республикӕйы хицауад снысан кодта, уӕвгӕ ныр иууылдӕр зонынц, хъӕутӕ хъуццытӕй сифтонг кӕныны программӕ. Уыцы хорзӕх нырма ӕрхаудта ӕрмӕстдӕр Раздзоджы, Раздзоджы цӕрджытӕм. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, цавӕр домӕнтӕм гӕсгӕ ӕрцыди уыцы хъуыддаг ӕвзӕрст Раздзогыл цӕмӕ ӕрӕнцадысты хицауад? Ӕцӕгӕн Чермен, ды уал зӕгъдзынӕ уый тыххӕй? Фыццаджыдӕр, бузныг уыцы проектыл чи бакуыста, уыдонӕн. Йӕ раздзоджы радтой 14 бинонтӕн 25 дыгӕрдгуытӕ. Уыдонӕй радтой ныртӕккӕ 12 роды уыцы дыгӕрдгуытӕй. Ӕртӕ хай, хайад, хаймӕ гӕсгӕ сӕ радтой ӕмӕ ну, се хсӕн уыди дыгай къуыритӕй, афтӕ байуӕрстой Иосиф фос, кӕмӕн иу, кӕмӕн дыууӕ стуры. Бинонтӕ уымӕ сӕ уавӕр куыд у, сӕ цал адӕймаджы дзы цӕры, уымӕ гӕсгӕ хатдзӕг кодтой ӕмӕ сын уыдонмӕ гӕсгӕ байуӕрстой. Ер Бӕлвырддӕр уӕд афӕрсдзынӕн Асланы Рахизфарсы районы социалон лӕггӕдты центры сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг дӕм уымӕ гӕсгӕ раздзог цӕмӕ равзӕрстат ӕппӕт хъӕуты ӕхсӕн Рахизфарсы районы? Уый тыххӕй равзӕрстам, уый хъӕу алхӕ хицӕнӕй бирӕ бынӕттӕ дзы, кусӕг бынӕттӕ дзы нӕй. Адӕм колхоз дӕр дзы нал и. Мӕ куыд нысан кодтат, мӕн ацы бинонтӕн дыууӕ дыгӕрдыджы ратдзыстӕм, ацы бинонтӕн та иу цӕмӕй аразгӕ уыди уый? Афтӕ цал, цал адӕймаджы бинонтыл цы цал сывӕллӕттӕ дзы и, ӕнӕ кусӕгӕй цас адӕймаг вӕййы, ну, афтӕ взӕрстам. Тӕккӕ бакӕсдзыстӕм уал фыццаг уӕд нӕ видеоӕрмӕгмӕ нӕ уацхӕсджытӕ ацыдысты уырдӕм ӕмӕ федтой, хъуццытӕ цы бинонтӕн радтой, уыдоны уавӕр куыд аивта афӕдзӕй абонмӕ, цы ног пълантӕ сӕм и, сӕ зӕрдӕмӕ уыцы хъуыддаг цӕуы ӕви нӕ. Уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ, стӕй ма нӕ телевизормӕ кӕстӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын. Уӕ бон нӕм у не студимӕ телефонӕй ӕрбадзурын. Ныртӕккӕ номыртӕ фендзыстут уӕ экрантыл ӕмӕ уӕ кӕд искӕмӕ Иставӕр фарстайы уӕд та бафси ӕрбадзурут. Гӕнӕнимӕ ӕндӕр хъӕутӕй стут ӕмӕ домӕнтӕ се ппӕтӕн дӕр иухуызон сты. Ӕппӕт республикӕйӕн куыд и архайын, цавӕр гӕнӕнимӕ документтӕ бадӕттын хъӕуы, кӕд дзы ахӕм хъуыддаг ис, уӕд уыдӕттыл ӕрдзурдзыстӕм абон не студийы. Табуафси дзурут нӕм, фарстытӕ дӕттут нӕ уазджытӕм. Мах та уал кӕсӕм ӕрмӕгмӕ. Раздзоджы совхоз дыууын азы бӕрц нал кусы. Хъӕу уымӕй царди. Раздзог у Рахизфарсы районы ӕппӕтӕй дӕрддзӕфдӕр хъӕу. Ныртӕккӕ адӕмӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй ӕмӕ куыстагур ацӕуынц Беслӕнмӕ, стӕй ӕндӕр сыхаг хъӕутӕм. Цӕрджытӕн се хцайы дзӕвгар хай ацӕуы фӕндаггагыл. Иуӕй-иутӕ дарынц хӕдзарон фос, фӕлӕ бирӕтӕн уый дӕр сӕ бон нӕу. Уымӕ гӕсгӕ мӕгуырдзинад фӕкъаддӕр кӕныны программӕ сын сӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн ахсджиаг фадат у. Челӕхсаты Манана фос рагӕй дары. Ис ӕм хъуг, фӕлӕ ма йын программӕйы руаджы радтой дыууӕ. Сылгоймаг ууыл тынг бацин кодта. Ис ахӕм проект, полетный проект. Махаумӕ гӕсгӕ, куыд малоимущитӕ, афтӕ нын сӕ радтой махӕн дыууӕ хъуджы. Ну, уыцы дыууӕ хъугӕй иу ныззади, мӕхимӕ дӕр ма уыди хъугмӕ дыгӕрдыг. Нын ахӕм сты. Хъӕуы хизӕн бынӕттӕ бирӕ, фӕлӕ сын зымӕджы уӕддӕр фылдӕр хӕринаг хъӕуы. Бардӕ, цъата, натхор. Зӕгъӕм, цъата ӕлхӕны 170 сомӕй, къуыри дыууӕ хатты. Уыцы хӕрдзтӕ гыццыл не сты, фӕлӕ ӕнӕ уыдонӕй дӕр фос хӕссӕн нӕй. Кӕимӕ сӕм фӕзилыс, мӕнӕ? Ӕз мӕхӕдӕг иунӕгӕй ма мӕн хӕдзары чызг ис, ма мӕн уый феххуыс кӕны. Мӕнӕ хай мӕхи хъуг у, хай дӕр мӕхи хъуджы дыгӕрдыг. Мӕнӕ хаса дыууӕ, мӕнӕ ашы урсмӕ, дӕлӕ уса сӕрхӕ уыдон мын радтой нӕ государство. Мӕ сӕ разы дӕ мӕнӕн? Ой, нӕ ма ницы дӕттӕн чыхсыр нӕ зонын, мӕ дарддӕр куыд уыди. Ома дӕхиуӕттӕ дӕттынц уыдон та? Мӕхион зӕронд хъуг у, мӕ уый хуыздӕр дӕтты, конечно, уый та дыгӕрдыг у. Мӕ куы банхъӕлмӕ кӕсат? Куы банхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕд йе дыккаг задӕй фылдӕр ӕхсыр фӕдӕтты хъуг. Ӕмӕ ма фыццаг зад у мӕ йӕ род уал мын куы схъомыл кӕнид. Мамиаты Майырбег дӕр фос райсыныл хъуыды бирӕ нӕ кодта. Ацы программӕйы руаджы йӕ хӕдзары авналӕнтӕ фӕфылдӕр сты. Уалдзӕг уымӕй дӕлӕ сӕ хизын бауадзӕм, ӕртӕккӕ сын науи сын ссад райсомӕй дӕр ссад, корм, изӕрӕй дӕр сын корм, афтӕ сӕ хӕссӕм. Науи та кӕнынц хизгӕ. Бынӕй кӕны хсыр иу литр мӕрдӕг мар кӕны. Науи йӕ род дӕйы. Программӕ царды ӕххӕстгонд цӕуы ӕнтыстджынӕй, кӕд нырма иу хъӕу йеддӕмӕ нӕ райдыдта, уӕддӕр. Ирыстоны фӕкӕсынхъуаг бинонтӕ гыццыл нӕй, ӕмӕ нӕм афтӕ кӕсы, цыма программӕйы куыст иумӕ дыууӕ афӕдзӕй нӕ ахицӕн уыдзӕн. Уӕвгӕ, ууыл сӕ зӕрдӕ дарынц хъӕуккӕгтӕ дӕр. Челдыты Зӕринӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Гугкаты Тӕтӕрхъан, телекомпани «Осетия-Ирыстон». Иу дон хабӕртты раздзогӕй Чермен дыууын фондз хъуджы байуӕрстат, фӕлӕ ма дзырдӕн зӕгъӕм раздзоджы ахӕм цӕрджытӕй ма цы программӕйы архайын кӕй фӕнды ахӕмтӕ? Ис ахӕм, ахӕм адӕм, уымӕн ӕмӕ раст куы зӕгъӕм, уӕд сӕ Йе ркӕмӕн радтой хъомтӕ, стуртӕ, уыдоны уырнгӕ дӕр нӕ кодта, цалынмӕ уже сӕ гӕххӕттӕ сцӕттӕ кодтой, фӕлӕ уже куы бауырныдта адӕмы, мӕнӕ паддзахад сӕм се ргом раздӕхта, мӕнӕ сын баххуыс кӕнон, зӕгъгӕ, уӕд ахӕй бирӕты фӕнды. Ер ма нӕм ис ахӕм цыппар адӕймаджы, кӕцытӕн радтой гранттӕ. Ер Така грантты хабар у йӕ малхъомдзинад райрӕзын кӕныны хъуыддаг ууыл бӕстондӕр дзурстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Фӕлӕ ма зӕгъут, цӕмӕй ацы программӕйы архайа адӕймаг, уый тыххӕй йӕхи цавӕрдӕр хӕрдзтӕ скӕнын хъӕуы ӕви нӕ? Аслан. Ацы Мӕнӕ хъуццыты раттыны хъуыддаджы. Мӕнӕ ацы программӕ уым ницы хъӕуы, ӕрмӕст малый мужик куыд уай. Ӕххуысхъуаг бинонтӕ. Уӕд дын скӕндзысты. Фӕлӕ мӕнӕ нӕ кусджытӕ хъӕумӕ куы ацыдысты, базонон, чи цы уавӕрты цӕрынц, уӕд ну бирӕтӕ дзы ныффыстой, фӕлӕ сӕ гӕххӕттӕ не рбахастой. Мӕнӕ уыцы справкӕ скӕнын. Уый тыххӕй. Ома ӕххуысхъуаг бинонтӕ кӕй сты, уый тыххӕй хъуамӕ райсой сӕрмагонд гӕххӕтт, кӕцӕй йӕ хъуамӕ ӕрбахӕссой? Ну, уым уыцы зӕйӕны, уым гӕххӕттӕ фӕдӕттынц регламенты сӕ доходтӕ ӕртӕ мӕймӕ цыдӕр ахӕм. Уыцы гӕххӕттытӕ дӕттынц районы администрациты, нӕ? Уыцы зӕйӕнтӕ. Ернам гӕнӕнимӕ хъусынц адӕммӕ, не мбарынц зӕйӕн цы у. Вячеслав, дӕ хорзӕхӕй, горӕтгӕрон район дӕр архайдзӕни уыцы программӕйы, дӕу дӕр хуымӕтӕджы нӕ фӕхуыдтам не студимӕ. Уымӕй уӕдуал уыцы фарстӕн дзуапп раттӕм, зӕйӕн цы у? УСЗН, Управление социальной защиты населения. Уыцы управлениемӕ ӕмбырд кӕныс гӕххӕттытӕ. Мӕнӕ афтӕ кӕмӕй зӕгъынц, минимальный прожиточный минимум, зӕгъгӕ, ӕртӕккӕ уой 9231 сомы составлять кӕны. Хой алы бинонты иугонд доход ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ сӕ иумӕ ӕфтауынц. Уый фӕстӕ сӕ алы бинойнагыл дӕр дих кӕнынц. Хъуамӕ уыцы доход минимальный прожиточный минимумӕй къаддӕр рауайа. Уӕд адӕймагӕн йӕ бон у барын ис статус малоимущего скӕна уыцы зӕны. Йӕ гӕххӕтт ӕрӕмбырд кӕнӕд ӕмӕ сӕ бахӕссӕд уыцы зӕнмӕ, алы районы дӕр йӕхи ахӕм организаци. Ӕмӕ йын уым уже дарддӕр бамбарын кӕндзысты, цы гӕххӕттӕй хъӕуы, цы ӕрбахӕссын хъӕуы. Состав семьи хъӕуы справкӕ доходты тыххӕй ӕртӕ мӕймӕ ӕмӕ бацӕуӕд мӕ йын уым бамбарын кӕндзысты дарддӕр. Мӕ зӕгъӕм, бинонтӕй кӕнӕ нӕлгоймаг кусы, сылгоймаг та нӕ, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, йӕ мызд гыццыл нӕу, фӕлӕ зӕгъӕм, ахӕм хабӕрттӕ дӕр ма вӕййы, кредитты райстой ӕмӕ сӕ сӕ бон фидын нӕу. Йе чидӕр йе нӕниздзинад хъыгдард у, алыхуызон вӕййынц уавӕртӕ, уӕд йӕ ацы хъуыддаджы та сымах куыд бӕрӕг кӕнут, мӕнӕ йӕ бахӕсдзыстӕм ӕххуысхъуаг бинонты номхыгъдмӕ ӕмӕ йын фос раттын ӕмбӕлы ӕви нӕ? Уымӕн основани ис ӕрмӕстдӕр статус малоимущего куы скӕна, уӕд. Ома уӕддӕр дӕлӕмӕ кӕнай, уӕлӕмӕ уыцы хца хъӕуы нымайын? Уыцы хца хъӕуы нымайын, уыцы хца хъӕуы дих кӕнын алы бинойнагӕн. Ма зӕгъӕм, кредиттӕ куы фидой бинонтӕ, уӕд та? Уыцы хца уӕд бинонтӕм нӕ хауынц? Уый та уымӕй къаддӕр. Уӕддӕр нӕ рауайдзӕни, нӕ дзы сырӕздзӕни уыцы хабарӕй ницы. Уӕддӕр ницы. Хорз, дарддӕр уӕд ахӕм фарст мӕм и дӕумӕ, Вячеслав. Куыд загътон ӕрдӕбон, афтӕмӕй горӕтгӕрон районы Дӕргъӕвсы уал рапарахат кӕндзысты уыцы программӕ. Куыд ӕй хъавут царды рауадзынмӕ къӕпхӕнгай? Къӕпхӕнгай ацы программӕ ӕртӕ цыппар хайӕ уыдзӕнис. Фыццаг хайы ӕххуысхъуаг адӕмы сбӕрӕг кӕнын хъӕуы. Уыцы куыст уже цӕуы Дӕргъӕвсы, сбӕрӕг сӕ кодтой фӕндзай аст бинонтӕ, фӕндзай аст хӕдзары дзы рабӕрӕг кодтой. Дарддӕр уыцы бинонтӕн кӕндзысты скодтой ӕстдӕс бинойнаджы дзы бинонтӕ дзы скодтой статус малоимущего. Сӕ гӕххӕттӕ балӕвӕрдтой, цӕмӕй скӕной уыцы статус. Уыдонӕй уже дӕсӕн радтой уыцы статустӕ. Фӕлӕ уыцы программӕ къӕпхӕнгай куы райсӕм, уӕд фыццагдӕр дзы цӕуы сбӕрӕг кӕнын ӕххуысхъуаг адӕмы. Уый фӕстӕ та цӕуы цы аххосӕй, цӕй аххосӕй сӕм нӕй материалон фӕрӕзтӕ, аххосаг дзы цӕуы, кӕмӕндӕр куыст нӕй, кӕмӕндӕр йӕ мызд гыццыл у ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый фӕстӕ та цы ӕртыккаг этапы кӕнынц реестр малоимущих. Цыппӕрӕм этапы та мадзӕлттӕ агурынц, цӕмӕй сын баххуыс кӕной. Ома гӕнӕн ис ӕмӕ мӕнӕ дыккаг къӕпхӕнмӕ чи бахӕццӕ уа, зӕгъӕм, куыст ын нӕй, ӕмӕ гӕнӕн и мӕ уыцы адӕймаг уӕддӕр уыцы программӕмӕ хаст мауал ӕрцӕуа. Афтӕ гӕнӕн и? Уыцы программӕмӕ иугӕр уже уый дӕм куы бахӕццӕ уа дыккаг къӕпхӕнмӕ, уӕд куыннӕ, уӕд уыцы программӕмӕ бахаудзӕни. Мӕн зӕгъӕм, куыст нӕй, уӕд ын куыст ссарыны хъуыддаджы дӕр ӕххуыс кӕнут? Ӕви уый уыцы программӕмӕ ӕппындӕр Уыцы хаст нӕ цӕуы? программӕмӕ уый нӕ хауы. Куыст ын куы нӕ уа, уӕд агурынц материал, цӕмӕн нӕй куыст, цӕй аххосӕй йын нӕй куыст. Кӕд дард, йӕ куыст дард у, мӕ фӕндаггагыл цӕуынц йе хца, уый иу хабар. Йӕ мызд гыццыл у, уый Ма ӕндӕр йӕ сбӕрӕг хабар. кодтат, цӕуыннӕ йын и куыст, уӕд дарддӕр цы? Ирӕй раиртӕстат ӕмӕ цы? Дарддӕр ын ӕрвитӕм ӕй уыцы зӕммӕ, районы уыцы зӕммӕ. Мӕн зӕгъӕм, скӕн, мӕнӕ документтӕ ӕрӕмбырд кӕн, гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кӕн ӕмӕ кӕны статус малоимущего. Уыцы статусимӕ уже йӕ бон у ацы программӕйы архайын. Цал бинонтӕн загътат нӕ, дӕ бон нӕу архайын ацы программӕйы? Фӕндыди сӕ бахӕссын, хъуццытӕ райсын, фӕлӕ сын загътат нӕ, ды уырдӕм нӕ хауыс. Ӕмӕ цӕмӕ рауад, цавӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ? Аххосаг дзы ӕрмӕстдӕр иу аххосаг у. Сӕ ӕфтиӕгтӕ, сӕ доходтӕ прожиточный минимумӕй фылдӕр кой, уӕд уыцы бинонтӕ хъыгагӕн нӕ хауынц. Мазер ахӕмтӕ бирӕ разынди? Разынди дзы. Цӕрджытӕ дзы афтӕ бирӕ нӕй, фӕлӕ хохы уӕддӕр куыстимӕ хорз нӕу хабар. Ӕмӕ дзы фӕкӕсынхъуаг адӕм бирӕ и. Хохы Дӕргъӕвсы Хохы Дӕргъӕвсмӕ хауынц ма ноджыдӕр цалдӕр хъӕуы. Уый Фӕзыхъӕу дӕр уырдӕм хауы, Джимара, Ламардон. Уыдон дӕр архайдзысты куыд Дӕргъӕвсы хъӕуы цӕрджытӕ, уыдон дӕр уырдӕм хауынц уыцы программӕмӕ? Уыдон дӕр уыцы программӕмӕ хауынц. Ага, ма уый дӕр Дӕргъӕвсы хъӕуы уыдонӕн дӕр ратдзысты куыд Дӕргъӕвсины цӕрджытӕн, афтӕ? Ныр ма уал сын ацы хайы, ацы къӕпхӕны уал сын сӕ ӕмбырд кӕнӕм сӕ даннитӕ. Дарддӕр уже кӕд... Ома уыцы хъӕутӕй дӕр нӕ уый балӕвӕрдтой сӕ курдиӕттӕ? Балӕвӕрдтой, да. Хорз, так нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Комӕй-коммӕ». Мӕ боны мах ныхас кӕнӕм национ проект «Мӕгуырдзинад фӕкъаддӕр кӕныны» программӕйыл цӕуы ныхас. 2024 азмӕ ахӕсдзӕни уыцы программӕ. Ӕмӕ 2019 азы та нӕ республикӕ уыцы программӕйыл балӕууыди кусынмӕ. Йӕ цыбырӕй уын ӕй зӕгъдзынӕн, фыццаг хъуццытӕ радтой раздзоджы бинонтӕн. 25 хъуджы сифтонг кодтой, 25 хъугӕй сифтонг кодтой. Цӕрджыты дарддӕр куы цӕудзӕн уыцы программӕйыл куыст, дзурӕм ууыл нӕ программӕйы. Ӕмӕ нын ныртӕккӕ ис бастдзинад Мӕздӕджы районимӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ уым дӕр, куыд горӕтгӕрон районимӕ Хохы Дӕргъӕвсӕн, афтӕ Мӕздӕджы районы дӕр хъӕу Комаровайӕн ратдзысты хъуццытӕ. Ныртӕккӕ дзы куыст куыд цӕуы ӕмӕ программӕ цы уавӕры ис, уый тыххӕй бафӕрсдзыстӕм хъӕуы ӕхсӕнадон архайӕг, хъӕуы хистӕры, стӕй активон архайӕджы ӕмӕ цӕрӕджы Уарзиаты Славичы. Славик, дӕ изӕр хорз, хъусыс нӕ? Дӕ изӕр хорз, зӕгъ-ма нын дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ программӕйыл куыст куыд цӕуы, Мӕздӕджы цавӕр къӕпхӕны ис, цавӕр уавӕры? Ну, мӕнӕ уый хорз хъуыддаг у. Махмӕ дӕр хӕццӕ мӕнӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг хъӕппӕрисӕй уыцы кӕй скодтой, уыцы программӕ. Мӕнӕ афӕдзы райдайӕны ам ӕрӕмбырд кодтой хъӕуы Нӕ Мӕздӕгӕй депутат, парламенты депутат Чубисенко дӕс ма районы кусджытӕ, хъӕууон хӕдзарады хайады кусджытӕ мӕм хъӕуы ӕрӕмбырд сты. Нӕ хъӕу раздӕр бӕргӕ нӕ уыди мӕгуыр, фӕлӕ мын фехӕлдысты. Хабӕрттӕ паддзахад уыдон зонут. Демӕ адӕм ӕрцыдысты, бабӕлвырд кодтой, ӕрфарстой адӕмы, номхыгъд скодтой, бацамыдтой, базонгӕ кодтой уыцы программӕимӕ, уыд йӕ хабар. Ну, рӕстӕгӕй сӕ домӕнтӕ бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты, уымӕн ӕмӕ дзы уыцы программӕ чи бацӕуа, уымӕ йӕхимӕ хъуамӕ уа дӕсӕй 30% нӕхи фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр цыппар куыд зоны, афтӕмӕй цыппармӕ 20 адӕймаджы балӕвӕрдтой куырдиӕттӕ, гӕрзтӕ мӕнӕ куыд бӕлвырд кӕндзысты, мӕнӕ та рӕдзыдӕр уыдысты ам. Йемӕ архайынц адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ. Славик, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма, нӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй хъуццытӕ райсыны тыххӕй иннӕ, зӕгъӕм, раздзоджы капек дӕр ничи бафыста. Афтӕ нӕу, Чермен, нӕ? Ома дӕ раст бамбӕрст? Ам дӕр афтӕ загътой, фӕлӕ мӕнӕ ӕрцӕттӕ кодтой, ӕз цыппар сӕдӕ кӕй зоны, уыдон. Ӕмӕ кӕд уыдонӕн афтӕ радтой, уӕд тӕккӕ куыд асайон, нырма никӕм иуӕн радтой ӕмӕ уый нӕ бафыста. Мӕнӕ ам нӕм Дугаты чын цӕры, Мӕ сывӕллӕттӕ бирӕ и, ӕмӕ уымӕн радтой, ӕмӕ, дам, уый ницы бафыста. Йӕ иннӕтӕн куыд рауайдзӕн, нӕ зонын. Бамбӕрстам, домӕнтӕм гӕсгӕ афтӕ сты мӕ программӕйы ныхца фидын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ ма зӕгъ, Славик, сбӕрӕг кодтат, цал бинонтӕн ратдзыстут? Сымах хъуццытӕ ӕви уый бӕрӕг нӕма у? Цыппармӕ 20 адӕймаджы сбӕлвырд кодтой, ӕмӕ сӕ мӕнӕ районы, мӕнӕ царды хабӕрттӕм чи кӕсы, уыцы хайадтӕ йӕ тӕккӕ бӕлвырд кӕнынц. Ӕмӕ сӕ куы сбӕлвырд кӕны, уӕд йӕ хабар бӕрӕг уыдзӕнис. Ма уын кӕдмӕ зӕгъынц, кӕд ратдзысты фос бинонтӕн? Мӕнӕ йӕ айразмӕ къуыри уыдысты, ӕмӕ йӕ Сӕ кӕдмӕ сбӕлвырд кӕной, сӕ сӕ хыгъд иумӕ куыд ацӕуа, нымӕц афтӕмӕй. Фарстатӕ ма дзы ахӕмтӕ уыдис, хизӕны фарстатӕ хъӕуы, бирӕ фарстатӕ ӕркастыстӕм, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Зӕрдӕбыдӕр бавӕрдтой, мӕнӕ фӕндӕгтыл сывӕллӕтты цӕуынц, а федералон трассӕтыл фӕндаг. Ӕмӕ дзы фистӕгӕй цӕуӕн бынӕттӕ нӕй фӕндӕгтӕ. Сывӕллӕттӕ та дыууӕрдӕм еуылты кӕнынц ӕмӕ дзы тӕссаг у, ахӕм хабӕрттӕ дӕр дзы уыдис. Иу ахӕм фарст ма уӕд, Славик, уыцы фос дӕттынц хъӕуы цӕрджытӕ ӕгуыст фылдӕр кӕм сты, уыдонӕн. Абон Комаровойы цӕрджытӕ фылдӕр цӕй куыст кӕнынц ӕмӕ кӕм кусынц? Ну, Комаровы цӕрджытӕ раздӕр куыстой, мӕнӕ ӕмхӕдзарад Сырхирыстон, кӕд хъуыды кӕнут, иом, фӕлӕ уыцы хӕдзар куы хӕдзарад куы хынцаг ис, уӕд алчидӕр йӕ бон чи уыди, иумӕ амал кӕны. Хъӕуыртӕккӕ мӕгуыртӕ дӕр дзы, фӕлӕ йӕ исбон кӕмӕ ис, уыдоны ххуыс кӕнынц кӕрӕдзийӕн. Сӕ куыстӕгӕй цы райсынц, уыцы хӕлцадӕй адих кӕнынц кӕнӕ асламдӕр ауӕй кӕнынц. Фарон нӕм фос уыдис 105 бӕрц, ацы аз фӕндзай дӕр нал ис, афтӕ цӕрынц адӕм. Бамбӕрстон. Бузныг, бузныг, Славик, кӕй дын уыди немӕ бастдзинад уый тыххӕй. Стыр бузныг, нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн Мӕздӕджы районӕй Комаровойы хъӕуӕй махӕн бастдзинад уыди ӕхсӕнадон архайӕг Уарзиаты Славикимӕ. Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уавӕр канд Комаровойы афтӕ нӕу, фӕлӕ раздзоджы дӕр, горӕтгӕрон район дӕр, уӕлдайдӕр хоххъӕуты куыст нӕй ӕмӕ уыдонӕн баххуыс кӕныны тыххӕй конд ӕрцыди ацы программӕ. Чермен, ӕрдӕбон ныхас кӕнын райдыдтам амалхъомдзинад райрӕзын кӕныны тыххӕй. Ӕмӕ йе уыцы хъуыддаг нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг бахаста, ома амалхъомдзинад ӕмӕ туризм райрӕзын кӕныны хъуыддӕгтӕ уыдон фӕахъаз уыдзысты, зӕгъгӕ, мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны хъуыддаджы. Куыд у уавӕр раздзоджы, цавӕр амалхъом адӕймӕгтӕ дзы ис ӕмӕ цӕй куыст кӕнынц, стӕй дзы уыцы гӕнӕнтӕ ис ӕви нӕй? Ис дзы амалхъом адӕм, кӕцытӕ ӕртӕккӕ бавнӕлдтой мӕнӕ дыргъдӕттӕ скӕнынмӕ фӕстӕмӕ. Стайӕм азты, стӕй уымӕй размӕ дӕр ӕвдайӕм азты уыдис диссаджы совхоз. Ӕппӕт Ирыстон дӕр сомы кодтой Раздзоджы совхозӕй. Дыргъдӕттӕ дзы уыди. Ныртӕккӕ та ӕртӕ ис дзы ахӕм ӕртӕ лӕппуйы, кӕцытӕ бавнӕлдтой мӕнӕ уый сног кӕнынмӕ, сӕ дыргъдӕттӕ ногӕй кӕнынц. Ис дзы кӕмӕ дзы фондзыссӕдз гектары, кӕмӕ дзы ис цыппарыссӕдз гектары, ӕртиссӕдз гектары. Афтӕтӕ сты мӕ кӕмӕн куыд йӕ бон у, ӕртӕккӕ афтӕ бӕлӕстӕ садзынц, алыхуызон бӕлӕстӕ мӕ ис ныфс адӕмы мӕнӕ сын уыдзӕн куысты бынӕтты дӕр, стӕй хъӕуы мидӕг исты куы ауад алкӕмӕн дӕр, уый пайда у. Ис дзы ахӕм ӕртӕ лӕппуйы. Ома зӕххы куыст фылдӕр кӕндзысты раздзоджы, ӕвӕццӕгӕн, дӕргъӕвсы та фылдӕр ӕргом здӕхт цӕудзӕни фосдарыны куыстмӕ. Хохы фосдарыны куыст. Ӕрмӕст хъом фос нӕ, фӕлӕ ма ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй фыстӕ дӕр кӕд фӕнды, уӕд фыстӕ дӕр дӕттынц. Фӕлӕ уый ӕндӕр программӕ уыдзӕни. Уый дӕр уыцы программӕ у. Мӕгуыртӕн баххуыс кӕныны программӕ. Уый дӕр мӕгуырты Фыстӕ раттыны хъуыддаг. О. Мол та куыд цӕудзӕни? Ома иутӕн хъуцтӕ дӕттынц? Алцыдӕр иухуызон у. Иутӕн ома иутӕн хъуцтӕ дӕттынц, иннӕтӕн та сӕ бон фыстӕ райсын у? Куы дӕ бафӕнда, куы дӕ хъӕуа фыстӕ, уӕд фыстӕ дӕр дӕ бон у райсын хъомты бӕстӕ. Афтӕ цӕуы, нӕ? Уыдоны бӕсты, уыдоны ныхмӕ. Ацы федералон программӕ, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй 2000 фыццӕгӕм азы ардӕм куы схӕццӕ уа, уӕд ӕрмӕст фос нӕ, фӕлӕ дӕ бон уыдзӕнис зӕххы куыст кӕнын дӕр, парниктӕ дӕр райсын, скӕнын ацы программӕмӕ гӕсгӕ. Сымах нырма нӕ республикӕ, нырма адон сты фӕлварӕн къахдзӕфтӕ? Адон фӕлварӕн къахдзӕфтӕ сты нӕ республикӕйы. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы дӕр фӕлварӕн къахдзӕфтӕ кӕнынц. Равзӕрстой цалдӕр пилотный регионы. Уыдон сты Новгородский, Липецкий, Ивановский область, Тюменский область, Татарстан, Кӕсӕг-Балхъары республикӕ, Приморский край ӕмӕ херон уыцы пилотный проекттӕ ауагътой, цӕмӕй мӕнӕ мӕгуырдзинады ныхмӕ тох кӕной, уый тыххӕй. Ер уыдон, уыдоны опыт иннӕ аз ӕппӕт регионтыл дӕр ахӕлиу кӕндзысты. Махыл дӕр. Уӕрӕсейы се ппӕт регионтыл дӕр. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уӕд зӕрдиагӕй гӕнӕнимӕ фылдӕр хъӕутӕм цӕудзыстӕм ӕмӕ уырдыгӕй мах кӕндзыстӕм уӕд се ппӕтыл дӕр ахӕлиу уыдзӕнис. Ӕрмӕст раздзог Комарова ӕмӕ Дӕргъӕвс нӕ, фӕлӕ се ппӕтыл дӕр. Тӕккӕ байхъусдзыстӕм нӕ телевизормӕ хъусӕгмӕ, ӕрбадзырдта нӕм телефонӕй. Алло, дӕ изӕр хорз, ӕмӕ дӕм хъусӕм, дӕхи нын бацамон. Саламат, Людӕ, мӕ дзӕбӕхӕй кус дӕ бынаты. Ӕз дӕн мӕнӕ Алагирӕй. Дӕн сороковой аздзыд. Мӕ мӕм ис цыппар сывӕллоны. Уыцы сывӕллонӕн дыууӕ мӕймӕ ӕрдӕг детскитӕ исгӕ дӕр нӕ ракодтам. Ибон сӕ райсоммӕ ӕрмӕстдӕр сӕ фыд кусгӕ дӕр нӕ кӕны, мӕнӕ йӕ райдыдта уӕртӕ кӕмдӕр цырауы бӕлӕсты. Мӕ сӕ фыд кусгӕ дӕр нӕ кӕны ӕмӕ цӕрынц ӕрмӕстдӕр мӕ пенсийӕ. Пенси райсын ӕмӕ йӕ уынгӕ дӕр нӕ кӕнын. Мӕ сывӕллон мацы хъӕстӕ фӕуа, уый дӕр мӕ цӕст нӕ уарзы. Мӕ ма мын бамбарын кӕнут, хъӕздыг, хъӕздыджытӕн уарут ӕви мӕгуыртӕн сты уыцы хабӕрттӕ? Ницы, просто сын ӕххуыс исты куы уаид, ӕххуыс. Бузныг, бамбӕрстам дӕ, науи Алагиры районӕй ӕрбадзырдта, сымахӕн дзуапп нӕ дӕттут Алагиры районы, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, афтӕ ма йӕ скӕнӕм, цыма мӕнӕ кӕнӕ горӕтгӕрон районы цӕрӕг ӕрбадзырдта, кӕнӕ та Рахизфарсы районы. Цавӕр цы йын бауынаффӕ кӕниккат, цы йӕ бакӕнын хъӕуы? Цӕмӕй цавӕр программӕйы архайа, куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй йӕ ӕххуыс хъӕуы, йӕхӕдӕг пенси исы ӕмӕ сӕ бинонтыл хардз кӕнынц, уымӕн ӕмӕ хӕдзары нӕлгоймаг куыстыл нӕ фӕхӕст ӕмӕ нӕ ӕркусын райдыдта, зӕгъгӕ, кӕмдӕр. Куыд сын и баххуыс кӕнӕн? Мӕнӕ ацы программӕйы мидӕг ын куыд и баххуыс кӕнӕн? Скӕндзӕнис йӕ пенси адих кӕндзысты, бинонтӕ цал адӕймаджы сты, уал сӕ адих кӕндзысты. Мӕ уымӕй банымайдзысты прожиточный минимум. Кӕд прожиточный минимумӕй къаддӕр рауайой, цы сӕм хауы, уыцы хцайы фӕрӕзтӕ, уӕд ын скӕндзысты статус малоимущего. Уыцы статус малоимущего та йын бар дӕтты, цӕмӕй архайа мӕнӕ программӕйы. Ӕвӕццӕгӕн сын ӕнӕдӕр зӕрдӕгӕй бахауид, нӕ уымӕн ма иу пенсийы адих кӕнут цыппар сывӕллоныл, ма ма дзы ноджы хӕдзары Уӕлдайдӕр сывӕллонӕн йӕ прожиточный минимум бӕрзонддӕр у. Нӕ уый та, ӕвӕццӕгӕн, банхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, цалынмӕ Алагирмӕ, Алагиры районмӕ ныххӕццӕ уа ацы проект, уӕдмӕ сын дзы исты пайда уыдзӕни? 2000 фыццӕгӕм азмӕ сӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы. Афтӕ у? 2002 фыццӕгӕм азмӕ. Зӕгъӕм, уӕд иннӕ программӕтӕм гӕсгӕ ма цӕмӕй ис баххуыс кӕнӕн? Гӕнӕнимӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ нӕ фӕзонынц, цавӕр программӕтӕ ис архайӕн ӕххуысхъуаг бинонтӕн паддзахад йӕ бон баххуыс кӕнын цӕмӕй уа, уый ӕппӕтӕй дӕр мӕххӕстӕй нӕ фӕзонынц. Кӕмдӕр хъусынгӕнинаг афойнадыл нӕ уайы сӕ хъустыл. Цавӕр программӕйы ма у сӕ бон архайын ирӕцы бинонтӕн? Программӕйы нӕ зонын, фӕлӕ сӕ бон у бадӕттын сӕ гӕххӕтт ӕмӕ нӕ материальный помощь кӕй хонынц, уымӕ бадӕттын сӕ бон у. Ӕмӕ сын кӕд баххуыс кӕной, уӕд ацы статус скӕнӕнт Центр занятости кӕй хонынц, уыцы комитеты слӕууӕнт ӕмӕ сын ном дӕр фиддзысты. Мӕнӕ йӕ лӕппу чи нӕ кусы, уый уал уым слӕууӕд. Дарддӕр бакӕсдзыстӕм нӕ иннӕ ӕрмӕгмӕ, уый дӕр у раздзогӕй. Иннӕ бинонты, нӕ бон куыд уыди, афтӕ цы фылдӕр бинонты равдыстам. Уӕвгӕ сӕ уавӕр хицӕн нӕ кӕны, фӕлӕ сӕм уӕддӕр бакӕсӕм. Цин кӕнынц ӕви нӕ сӕ фосыл табафси? Тедеты бинонтӕ стырӕй-чысылӕй уарзынц фосы куыст кӕнын. Джамболатӕн радтой дыууӕ дыгӕрдыджы. Нырма сӕ цыппар мӕйы йеддӕмӕ нӕ хӕссынц, фӕлӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ног фӕлтӕр кӕд ратдзысты, уымӕ. Еныр цӕмӕй сбӕрӕг сты мӕхимӕ, мӕ цӕдорын расходтыл кӕнын цъарта уӕлӕ холлаг дӕр хӕгӕ бакодтон. Иу туг 140-150 рублей. Мадзулӕгтӕ фыдӕбон кӕм кӕцӕйдӕр уӕд хорз кӕнноддӕр сбокӕндзыстӕм. Дыууӕ сыхаджы, Касаты Руслан ӕмӕ Козаты Хасаны дӕр ацы программӕйы руаджы сӕ хӕдзӕртты бӕркад фӕхъӕздыгдӕр кодтой. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц уалдзӕджы бӕрӕгбоны хоры куывдмӕ. Ацы аз фысымтӕ Козатӕ уыдзысты. Хасанӕн уӕлдай ӕхсызгон у, бӕрӕгбоны чъиритӕ ацы хъуджы цыхтӕй кӕй сфыцдзысты, уый. Ацы скӕрцын акодтон. Ме цӕрӕнбон бирӕ уӕд чи хъуыды кодта, уый Мын махӕн хуй чи радта, хос, тудӕлӕй уже родтӕ федтат йӕ уӕхӕдӕг. Адон архайдзыстӕм фӕфылдӕр кӕныныл, мӕнӕ мын хизӕнуат бирӕ и. Ахӕм цинзиан фӕкӕн, ахӕм цин сӕм фӕзил, ӕмӕ адӕймаг йӕхи дӕр ӕрхӕссы, змӕлгӕ дӕр куыддӕр кӕны ӕмӕ тынг цин кӕны. Зилы сӕм йӕ бинойнагимӕ. Фос бирӕ кӕй уарзынц, уый тыххӕй сӕм ӕнӕзивӕгӕй рауайынц ӕмӕ сӕ бакой кӕнынц. Авд голладжы, иу мӕнӕ цыппар голладжы. Афтӕ цъата нӕ, мӕнӕ та у хъӕбӕрхор ссад. Хъӕбӕрхор ссад. Ай та у нартхор ссад. Уый та нартхор ссад, нӕ? Не, азмӕнт афтӕ, ну, ӕмӕ сӕ фылдӕр раттон, фӕлӕ сын уже радтон. Ма райсомӕй пойло, дыууӕ ведрайы обязательно. Вот. Сӕ фӕстӕмӕ сын хос баппарын мӕ хос Бузхаст сты, бузхаст сты адон. Русланмӕ дӕр дыууӕ дыгӕрдыджы ис. Иу дзы цӕвӕг разынд, иннӕмӕн та адӕймаджы ӕрмдзӕф йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фӕлтӕр нӕма радтой ӕмӕ бинонтӕ уыцы хъуыддагмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Кӕсынмӕ нырма куыд зӕгъгӕ вӕййы, зайымӕ дӕр нырма йед кӕнынц, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсынмӕ ноджы дыууӕ-ӕртӕ боны фӕстӕты ноджы кӕд исты фӕзынд. Сӕ цӕрӕнбон баивӕд ацы программӕ чи рхъуыды кодта. Паддзахады ӕххуысыл чи сразы ис, уыдонӕн сӕ хӕдзарады ӕфтиӕгтӕй сӕ бон пайда кӕнын у, куыд сӕ фӕнды, афтӕ. Сӕйраг домӕн у, бинонтӕн цы хъуг радтой, уый хъуамӕ хӕдзары фондз азӕй къаддӕр ма фӕдарой. Челдыты Зӕринӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Гугкаты Тӕтӕрхъан, телекомпани «Осетия-Ирыстон». Фехъуыстам ӕй, домӕнтӕй иу у, цӕмӕй уыцы хъуг кӕнӕ хъуццытӕ хӕдзары фӕуой фондз азы, уый фӕстӕ та цы? Сӕ бонӕй у. Фондз азы фӕстӕ мӕ сын уыцы домӕнтӕ уый тыххӕй сты, мӕ сӕ сбирӕ кӕной, мӕ цӕрой адӕм сӕхи фӕллойӕ, зӕгъгӕ, ӕндӕр ӕй куы ауӕй кӕна, уӕд иуӕн дӕр пайда нӕу, стӕй никӕмӕн пайда уый. Мӕ сын уыцы, уыцы закъон раст у, уыцы домӕнтӕ раст ӕвӕрд сты. Уымӕн ӕмӕ фондз азы куы фӕдара уыцы хъуджы, уӕд ын уже фондз хъуджы сты. Цыппар дусгӕ хъуджы куы дуца, цыппар-фондз хъуджы, уӕд уый уже у хӕйчӕгӕ, мӕнӕ хъӕздыгдзинад зӕгъгӕ. Тӕккӕ йӕ алчидӕр зоны, цыхтӕн царгъ истӕй. Ома, уыцы фондз азы куы рацӕуой, уӕд уыцы хъугӕн йӕ бон у ауӕй кӕнын, кӕнӕ цыфӕнды уый кӕнын. Паддзахадӕн дзы здахын ницыуал хъӕудзӕн? Ницыуал ӕй хъӕуы. Ӕппындӕр здахын уый, стӕй уый фондз азы куы фӕдара, уӕд уый уыдон нал ауӕй кӕндзӕн. Уымӕн ӕмӕ сӕ йӕ зӕрдӕ рухс кӕндзӕн, йӕ зӕрдӕ сӕ райдзӕн. Сӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕн. Герортӕ федтат, уӕхӕдӕг куыд сӕм зилынц, ой. Мӕнӕ фыдӕл куыд загъта, кӕмӕн ис, кусын чи уарзы, уымӕн, дам, мӕгуырӕй тас нӕу, зӕгъгӕ. Еродон, уӕртӕ уыдон куы сбирӕ кӕной, сын уыдзӕни тынг, тынг пайда, тынг пайда. Черменери ацы программӕйӕн нӕ республикӕйы ӕвдисӕн фыццаг ды дӕ, куыд администрацийы сӕргълӕууӕг, афтӕ. Куыд дӕм кӕсы, афӕдзы ӕмгъуыдмӕ цас аивта цӕрджытӕн сӕ зӕрдӕйы ахаст дӕр, сӕ царды уавӕртӕ дӕр, мӕнӕ кӕмӕн радтой хъуццытӕ? Гер уӕхӕдӕг сӕ федтат, уӕртӕ арфӕйы ныхӕстӕ алы бон дӕр хъусын, уыдон нӕ хицауадӕн бузныг зӕгъынц алкӕмӕн дӕр, чи сӕм ныццӕуы редакцийы дӕр, телеуынынадӕй дӕр, уыдонӕн бузныгӕй уӕлдай цингӕнгӕй сӕ гасцуай фӕзӕгъынц ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ бузныг сты адӕм иу ныхасӕй, ацы ӕххуысӕй. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, эксперттӕ мын ацы программӕйыл чи куыста, ӕппӕтуӕрӕсеон программӕйыл, уый загъта, зӕгъгӕ, мӕгуыртӕн баххуыс кӕныны программӕ хорзырдӕм фӕзындзӕн демографийы уавӕрыл дӕр. Нырма, ӕвӕццӕгӕн, зын зӕгъӕн у, раздзоджы демографи фӕхуыздӕр ис ӕви нӕ иу афӕдзмӕ. Фӕлӕ афтӕ дзырдӕн зӕгъӕм, афтӕ горӕтгӕрон районы дӕр. Фӕстаг азты хъӕуы ноггуырдтӕ фӕзынди? Фӕзынди, фӕзынди. Ноггуырдтӕ, стӕй скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, уый ӕхсызгон у. Фӕзынди дзы. Ноггуырдтӕ дӕр мӕнӕ бинонтӕ чи ркодта, ахӕм Хъӕуы нымӕцыл бафтыд ӕви нӕ, бӕлвырддӕр стӕй йӕм иннӕ бынӕттӕй цӕуынц ӕви нӕ, уый та базондзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, программӕ комӕй-коммӕ дарддӕр кӕны йӕ куыст. Абон ныхас кӕнӕм мӕгуырдзинад фӕкъаддӕр кӕныны федералон республикон программӕйыл. Не студийы уазджытӕ сты горӕтгӕрон районӕй, стӕй Рахизфарс районы администрацийы кусджытӕ ӕмӕ Раздзоджы сӕргълӕууӕг. Чермены ныхас баурӕдтам ууыл Раздзогмӕ. Мӕнӕ ацы программӕты цавӕрдӕр ног реформӕты ракӕндты фӕрцы адӕмы ргом хъӕумӕ Тынгдӕр здӕхт цӕуы, дзырдӕн зӕгъӕм, бӕлвырд нымӕцтӕ куы рхӕссӕм, уӕд раздзоджы цӕрджыты уавӕр куыд аивта фӕстаг азты? Ер скусын 2012 азы. Ӕмӕ абоны бонмӕ ер кӕй зонын, уыдонӕй чи горӕтӕй, чи кӕцӕй ӕрлыгъдис ӕмӕ балхӕдтой хӕдзӕрттӕ аст адӕймагӕй. Ир дзы ахӕм адӕм ис ӕмӕ агуры мӕнӕ зӕхх балхӕнынмӕ дӕр мӕ зӕххӕн та ир чи тырнынц адӕм ӕрмӕстдӕр ёсы хъуыдыимӕ мӕнӕ дзы кӕнӕ фос скӕнон, кӕнӕ дзы дыргъдӕттӕ скӕнон, зӕхх балхӕнон, хӕдзар балхӕнон. Ахӕм хъуыдытимӕ дзы цыдис куызӕн аст адӕймаджы. Уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ. Ер стӕй уавӕртӕм кӕсынц мӕнӕ йӕ фӕстаг ӕртӕ азмӕ махӕн скодтой уынджы цырӕгътӕ, алы телхъӕдыл дӕр ис цырагъ, скодтой нын фӕндаг, ис нӕм дон, ну, газ, скъола, уыдон раздӕр скодтой. Фӕлӕ уавӕртӕ хуыздӕрдӕм цӕуынц гыццылгай. Ер ма нӕм ис ахӕм риссаг фарста, уый дӕр хъуамӕ зӕгъон, уымӕн ӕмӕ ер чи кӕсы, уый зӕгъдзӕни, ой, куыннӕ загътай, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ нӕм алы ӕмбырды дӕр, алы фембӕлды дӕр вӕййы уыцы ныхас. Радтой нын ер мӕнӕ фондз ӕмӕ ссӕдз стуры радтой, стӕй адӕмӕн сӕхимӕ ис иннӕ адӕмӕн бирӕ фос. Мӕн радтой 200 гектарӕй гыццыл фылдӕр, нӕ хизӕнтӕ, мӕ махӕн нӕ фаг нӕу. Ирмӕ хъуамӕ райсӕм иу хойас. Мӕ иуылдӕр мӕнӕ архайӕм, кӕд рауайдзӕн, зӕгъгӕ, уже министрӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр хойыл дзуры мӕнӕ хизӕнтӕ ӕмӕ хосгӕрсттӕ адӕмӕн раттут ӕмӕ мӕгуыр ма уой, сӕхӕдӕг кусой, фӕллой кӕной. Мӕнӕ раздӕр куыд уыди, афтӕ. Фос дарой. Мӕ уыцы фарст районы администраци нӕ лыг кӕны? Куыд, Аслан? Уыцы Уыцы хайадӕн дзуапп нӕ дӕттыс ды? Хорз бафарстон уый тыххӕй мӕ. Исты архайӕн? Асланы йед нӕ уый Уый бӕрны нӕй. Нӕй. Мӕ уый зӕрдӕ бавӕрдтой, куыд загътай, афтӕмӕй иугӕр. Уыди нӕм сход ӕртӕ, ӕртӕ хъӕуӕй, зӕронд хъӕу, Бӕтӕхъойы хъӕу, Цӕлыкк ӕмӕ Раздзог. Мӕйом адӕм сыстад, сыстадысты, чидӕртӕ мӕ загътой, комкоммӕ фарста радтой. Мӕ сын министр дӕр загъта, уый тыххӕй къуылымпытӕ нӕ уыдзӕни, хосгӕрстӕй хизӕнӕй иууылдӕр уӕхи уыдзысты, зӕгъгӕ. Йе нхъӕлмӕ кӕсӕм мӕнӕ, мӕ, ӕвӕццӕгӕн, тагъд рӕстӕджы ёй скӕндзысты. Мӕнӕн сӕ нӕхицӕн ратдзысты. Раздӕр куыд уыдысты, афтӕ. Раздзогмӕ адӕм фӕстӕмӕ лидзын райдыдтой, у хорз ӕмӕ бӕллиццаг хъуыддаг. Вячеслав, Дӕргъӕвсы та хъуыддаг куыд у? уыцы хабаримӕ. Нӕ уый раздзогыл дӕр кодтам сӕрмагондӕй программӕ, дӕргъӕвсыл дӕр, фӕлӕ уыдӕй рацыди рӕстӕг, ӕмӕ гӕнӕнимӕ царды цавӕрдӕр ивдзинӕдтӕ ӕрцыди, уыимӕ дӕргъӕвсы дӕр. Куыд у уавӕр дӕргъӕвсы та горӕтӕй цы адӕм лидзынц кӕнӕ та ӕндӕр хъӕутӕй? Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн и, дӕргъӕвсы цӕрджытӕ фӕфылдӕр сты, мӕнӕ дзыппыныдзух чи цӕры зымӕгӕй, сӕрдӕй. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, нырма ацы программӕ ӕртӕккӕ райдыдта Дӕргъӕвсы ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, банхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы иу гыццыл. Чи зоны ма фӕстӕдӕр куы ркуса, уӕд адӕм фӕстӕмӕ раздӕхдзысты. Мума дӕ афтӕ зӕгъмӕ хъавыс, кӕд рыздӕхой, уӕд ӕрмӕстдӕр ацы программӕйы фӕрцы? Афтӕ уайы? Адӕмӕн куыстуӕттӕ куы уа, адӕмӕн сӕхи дарынхъом куы уой, уӕд цӕуылнӕ здӕхдзысты? Ацы программӕйы тыххӕй нӕ зонын, зын зӕгъӕн у, фӕлӕ ацы программӕ чи дзы цӕры, уыдонӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Ӕртӕккӕ дзы чи цӕры, уыдонӕн. Фӕлӕ ӕздӕхдзысты адӕм ӕви не здӕхдзысты, уый тыххӕй дын дзуапп нӕ ратдзынӕн. Ды дӕхӕдӕг Адӕймагӕн уавӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы скӕнын. Афтӕ у. Ер куыд ӕрыгон адӕймаг нӕ, ды дӕхӕдӕг дӕр хӕфсмӕ дзырдӕн зӕгъы, зӕгъӕм, уавӕртӕ дзы и, газ дзы и, нӕуый дӕр, дон дзы и, уӕдӕ дзы электрон тых дӕр и. Ды ацӕуис дӕргъӕвсмӕ цӕрынмӕ? Дӕргъӕвсмӕ нӕ ацӕуин цӕрынмӕ, ӕз дард ран у Дӕргъӕвс. Ныртӕккӕ куыст дӕр ӕмӕ алцыдӕр мӕнӕ быдыры хъӕутӕ ис, горӕты ис. Ӕмӕ зын у, Дӕргъӕвсӕй искуыдӕм цӕуын зын у. Цӕмӕй Дӕргъӕвсмӕ ацӕуон, уый тыххӕй дзы хъуамӕ куыст дӕр ӕмӕ алцыдӕр. Хуыздӕр уавӕртӕ хъуамӕ уа. Мом куыд кӕсы? Фыццаджыдӕр куысты хабар. О, науи ууыл алы Кӕстӕр фӕсивӕдӕн фыццаджыдӕр куысты хабар хъӕуы. Раздӕн демӕ алы программӕйы дӕр фӕдзурӕм, ныртӕккӕ архайынц хъӕутӕм, уӕлдайдӕр хохы хъӕутӕм ногӕй цардбау. Уыдон туризмӕй ӕндӕрӕй хорз хабӕрттӕ сты, куы сӕ ӕркусын кӕной, уӕд. Уӕд адӕм райдайдзысты цӕуын, куысты бынӕттӕ дзы гом кӕндзысты. Чи дзы цӕры, уыдонӕн та уже куыстуӕттӕ уыдзӕнис, сӕхи дарынхъом уыдзысты. Хорз. Ныхас кодтам ӕрдӕбон фос раттыны хъуыддӕгтыл. Фӕлӕ ма махӕн уымӕй размӕ нӕ программӕйы дзырдтам Уӕллаг комы хъӕутыл ӕмӕ уӕд комкоммӕ эфиры рӕстӕг не сфаг махӕн цы ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодтам, уыдонӕй иу равдисыны къух нӕ бафтыди. Уӕвгӕ уыцы хъуыддаг, ӕвӕццӕгӕн, фӕрӕстмӕ ныртӕккӕ махӕн, уымӕн ӕмӕ дзы кӕй равдыстам, уыдоны хсӕн ис йӕ бинонты фӕдарыны тыххӕй быдырӕй хохмӕ чи ссыди, ахӕм адӕймаг. Мӕм ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм, Вячеслав, дӕ ныхӕстӕн ныхкъуырд ратдзӕни уыцы адӕймаг. Табуафси кӕсӕм. Цӕгат Ирыстоны бӕрзонддӕр хъӕутӕй иу у Къӕмынтӕ. Ацы зымӕг фыццаг хатт бынтон ӕдзӕрӕгӕй баззад. Сӕрдыгон цалдӕр хӕдзары ӕрцӕрынц, фӕлӕ уазӕлтты хохмӕ йӕ ныфс ничиуал хӕссы. Хӕстӕг хъӕуты цӕрджытӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй фӕстаг цӕрӕг алыгъд горӕтмӕ. Ӕдзӕллаг ӕмӕ ӕнӕудӕй лӕууы хъӕуы администрацийы бӕстыхай дӕр. Абон дӕр дзы ничи ис. Рудзгуытӕ федтат, дуӕрттӕ федтат. Ахӕм мӕнӕ бынтон ӕдзӕллаг хӕдзарӕн дӕр, сидзӕргӕсы хӕдзарӕн дӕр ахӕм дуӕрттӕ нӕ вӕййы. Ацыдысты иууылдӕр. Куынӕ адӕймаг уже куы мбара, фӕхӕцӕгыл нал и, фӕхӕцӕг та администраци хъуамӕ уа. Администрацийы фарсмӕ ис, хъӕуӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны цырт. Ныр цалдӕр азы фӕд-фӕдыл Къӕмынты саразынц акци Ӕнӕмӕлгӕ полк. Уӕд хъӕу базмӕлы, цард дзы сабухы, уӕвгӕ ӕрмӕст иу бонмӕ. Фыццаг хатт дзы уыцы акци куы ацыди, уӕд уыцы цау хаст ӕрцыди нӕ бӕстӕйы рекордты чиныгмӕ. Уымӕн ӕмӕ ахӕм уӕлиау иу ӕнӕмӕлгӕ полк дӕр нӕ уыди. Хӕххон хъӕутӕм ӕргом раздахынӕн уыцы хъуыддаг ахъазаг у. Фӕлӕ ӕрмӕст акцитӕ аразынӕй адӕмы уавӕр нӕ фӕхуыздӕр уыдзӕни, зӕгъынц хохӕгтӕ. Къӕмынтӕй цалдӕр километры дарддӕр Гӕлиат ис. Кӕд дзы ӕрӕджы дӕр ма иу адӕймаг цард, уӕд ныр хъӕуккӕгтӕ фӕфылдӕр сты. Адӕм фосы куыст кӕнынмӕ ссыдысты. Иуӕй сӕ хӕдзарадӕй пайда исынц, иннӕмӕй удӕнцой исынц алфамлай ӕрдзы нывтӕй ӕмӕ сабырдзинадӕй. Толасты Батрадз Алагиры царди, фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ йӕ фыдӕлты къонамӕ йӕ зӕрдӕ рагӕй ласта. Ссыд хохмӕ йӕ бинойнагимӕ, скодта фос, дары мӕргъты ӕмӕ тӕрхъусты. Мӕ предкӕтӕ цардысты ам Толасты, сӕ ингӕнтӕ дӕр ам сты иууылдӕр. Мӕ зӕгъын, мӕ зӕрдӕ загъта ардӕм ӕрбацӕуын. Мӕ сразу о, бинонтӕ. Мӕ дӕр ма ам стӕм, ӕнӕ дӕр фос нӕхицӕн скодтам, уӕдӕ адӕймаг кӕм цы куса. Зымӕгмӕ фосӕн цӕттӕ кӕнын хъӕуы хос. Сӕ алыварс цы зӕххытӕ ис, уымӕй ныккӕрдынц, фӕлӕ хъӕу дӕрддзӕф ран кӕй ис, уый тыххӕй алыхуызон социалон ӕххуыстӕй лыггонд ӕрцыд. Медицинон ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы бирӕ рӕстӕг. Уӕдӕ горӕтаг ахуыр у ӕмӕ йӕ продукттӕ сласынмӕ дӕр быдырмӕ ныццӕуын бахъӕуы. Батрадз куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм ран ӕнӕмӕнг хъӕуы машинӕ дарын. Мӕ фосӕн хос ам ныккӕрдын, корм та горӕтӕй ласын, ну, фӕндагыл дӕр ӕлхӕн, надхор, цъата, комбикорм иууылдӕр. Машинӕ хъӕуы ахӕм, ис уазикыл не рласдзынӕн интернеты. Ну, ӕрцӕкӕ уал ам кӕр, малы фарс кӕрдын. Хъӕуы та гыццыл цард базмӕлыд, уый адӕмӕн ныфс дӕтты ӕмӕ сын искӕд бон сыхӕгтӕ дӕр фӕзындзӕн. Ныртӕккӕ Ирыстоны хицауады ргом здӕхт цӕуы республикӕйы фысфосы куыст райтынг кӕнынмӕ. Гӕлиаты фысты рӕгъӕутты кой та зӕгъынц кӕддӕр дӕрдты хъуыстис. Челдыты Зӕринӕ, Козаты Зауырбег, Галуаты Азӕмӕт, телекомпани Осетия-Ирыстон. Федтам нӕ, ныртӕккӕ бакастыстӕм Вячеслав Алагирӕй ссыди адӕймаг, фос дарын райдыдта уым программӕйы нӕ архайгӕйӕ. Нӕдӕр мӕгуыртӕн баххуыс кӕныны программӕйы архайы. Йӕхи хъӕппӕрисӕй ссыди. Мӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди амӕй размӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг бафаудта хӕххон хъӕутӕй чидӕр администрацийы сӕргълӕууӕгмӕ адӕймаг бацыди, ӕрыгон адӕймаг баххуыс мын кӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕххуыс нӕ райста. Сымахмӕ. Гӕнӕнимӕ ӕргомӕй зӕгъдзыстут ӕви нӕ? Искуы афтӕ рауади, мом ӕрбацыдысты, баххуыс ма нын кӕнут, фӕнды мӕ куыстуат байгом кӕнын. Мӕн сымахӕн уӕ бон разыйы дзуапп раттын нӕ уыди. Куыд фӕкӕнут, мӕ дарддӕр уӕ архайд цавӕр вӕййы, ирон рӕгӕттӕ куы рбацӕуынц, фӕнды мах, уӕлдайдӕр хохы хъӕуы, кӕнӕ та хъӕуы куыстуат байгом кӕнын, цӕмӕй уын вӕййы уӕ бон баххуыс кӕнын? Мӕн куыд баххуыс кӕнут? Чермен. Ер махмӕ зӕххытӕ сты иууылдӕр минимущество. Ер куы ӕрбацӕуынц бирӕ ӕрыгон лӕппуты фӕнды зӕххы куыст бакӕнын. Ис дзы зӕронд дыргъдӕттӕ, фӕлӕ уыдон кӕйдӕр сты, уыдон сты арендӕйы. Уыдоныл махӕн нӕ бар нӕ цӕуы. Искуы зӕрдӕбон куы загътон, ӕртӕ йе сты. Науиуӕм ахӕм цаутӕ уыди, ӕрбацыдысты мӕнӕ Бирӕ, бирӕ фӕсивӕд сты бирӕ, фыдбирӕ, йодон кӕмӕ дзы трактор дӕр и, алцы алы техникӕ дӕр сӕм и. Мӕ фӕнды кусын, фӕлӕ йын зӕхх нӕй. Уымӕн ӕмӕ зӕххытыл махӕн нӕ бар нӕ цӕуы. Хъӕуы администрацийы. Хъӕуы администрацийӕн зӕххыл йӕ бар нӕ цӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр ныхас цыди ууыл, цӕмӕй йӕ ӕрвитгӕ ма акӕнай, фӕлӕ дӕ бон куыд у, афтӕ йын кӕнӕ бацамон, кӕдӕмдӕрты рацӕуын хъӕуы, дӕ бон куыд у, афтӕ йын баххуыс кӕ, кӕм уынаффӕйӕ, кӕм ныхасӕй. Уынаффӕтӕй нӕ цӕуы, хъуыддаг нӕ цӕудзӕн, фӕлӕ ӕз куы зӕгъын, уыцы зӕххытыл ӕрмӕстдӕр цӕуы минимуществойы йӕ бон. Уыдоны уылты куы нӕ райсай, зӕгъ, цӕмӕй йӕ бахуым кӕнай, мӕ ныссадзай бӕлӕстӕ или надхор или кӕнӕ ӕндӕр цыдӕр. Фӕлӕ куы зӕгъын. Ома уыдон дӕр фӕстӕмӕ сӕргуыбырӕй рацӕуынц. Зӕххыл куы нӕ уа, уӕд уӕд Ноджы фӕстӕмӕ та куы раздӕхӕм ӕмӕ нӕ программӕмӕ мӕгуыртӕн баххуыс кӕныны программӕ, уӕд бафиппайдтам ӕмӕ дзы раздзоджы Иуӕй-иутӕн сӕ хъуццытӕ ныззадысты ӕмӕ сын родтӕ фӕзынди, иннӕтӕ та афтӕ зӕгъынц, мӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, тагъд фӕзындзысты, зӕгъгӕ. Ома уыдонӕн дӕр сӕ ас, сӕ кар уыди алыхуызон. Куыд цыди уыцы хъуыддаг, цӕмӕй хъуццытӕ равзарой ӕмӕ сӕ куыд уыцы чи взӕрста уыцы? Ӕрдӕбон, куыд загътон, гыццыл раздӕр, афтӕ ӕртӕ хай радтой ӕмӕ фыццаг хай кӕмӕн радтой, фыццаг этап, уыдонӕн ныззадысты. Йе гыццылгай цыппар мӕйы фӕстӕ, фондз мӕйы фӕстӕ, афтӕ сын дӕтты родтӕ. Ахӕм дзы нӕй, ӕнӕуи та, ӕнӕуи та сты хӕрзхъӕд фос. Ӕвзӕрстой сӕ, чи мбары фосы хабар, ахӕмтӕ сӕ сластой Стъараполы крайы. Ӕгуыдзӕг фос не сты. Цавӕр куыст? Сты симментал породистые, стӕй красностепной. Мах, мах уавӕрты, уыдон Мах уавӕртӕн сты Иосифос именно. Уӕд ма нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн дӕр фӕнысан кӕнӕм, цавӕр куыстуӕттӕ, министрадтӕ архайдтой, бӕрнон адӕймӕгтӕ архайдтой ууыл, цӕмӕй уыцы фос ӕрласой, сбӕрӕг сӕ кӕной ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Вячеслав. Нӕ республикӕйы ацы программӕйыл кусынц бирӕ министрадтӕ. Фӕллойы министр, министрад, экономикӕйы министрад, Министерство сельского хозяйства, Комитет занятости населения республики, стӕй районты администрациты ӕмӕ хъӕуты администрацитӕ. Цӕмӕй уыцы фос абон мӕнӕ сӕ хицӕуттӕн сласой, уый тыххӕй уыдон ӕвзаргӕ кодтой уыцы фос. Ӕртӕккӕ мӕнӕ уырыссагау районирование кӕй хонынц, уыцы районы уыцы фос цӕрдзысты ӕви нӕ, уыдон уал сбӕрӕг кодтой. Хер раздзоджы цы фос и, зӕгъӕм, герой дӕргъӕвсы йӕ бон у ӕмӕ уым нӕ фӕцӕрдзӕнис. Цӕлхдуртӕ ӕмӕ цыдӕртӕ ӕмӕ уый тыххӕй чи ӕмбары уыцы куыст, уыдон сӕ равзӕрстой, районирование алцыдӕр учитывать кодтой, климатический зона, зӕгъӕм, цы ранмӕ сӕ ласынц, уыдӕттӕ, цы холлаг хӕрдзысты, уыдӕттӕ. Ӕмӕ сӕ афтӕмӕй сластой. Бамбӕрстон, Вячеслав, ома ацы программӕйыл куыст цӕуы дысфӕлдӕхтӕй алы министрадтимӕ ӕмӕ иумӕ. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй нӕ эфир кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнӕм. Стӕ ма нӕ телевизормӕ кӕсдӕн зӕгъдзӕн, ӕмӕ социологон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы цӕрджыты фылдӕр хай ӕппынӕдзух алцӕуыл дӕр кӕнынц фӕстауӕрц. Сӕ дыууын аст процентӕй чысыл фылдӕрӕн сӕ бон у хӕрзхъӕд продукттӕ, хӕдзары дзаумӕттӕ ӕмӕ зынаргъ хостӕ фӕстӕмӕ нӕ фӕкӕсгӕйӕ балхӕнынӕн. Иннӕтӕ тыхсынц райсомы бон сӕ бинонты цӕмӕй хӕсдзысты, ууыл. Паддзахадон статистикӕйы федералон службӕйы нымадмӕ гӕсгӕ фарон Мӕгуыртыл нымад уыдысты уӕрӕсейӕгтӕн сӕ 13 процентӕй фылдӕр. Уый 2000 стӕсӕм азимӕ абаргӕйӕ фылдӕр у. Мӕгуырты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны хъуыддаджы ӕргом здахын хъӕуы ӕнтыстджын регионты ӕмӕ бӕстӕты фӕлтӕрддзинадмӕ. Афтӕ уал Уӕрӕсейы хицауады уынаффӕмӕ растыл чи нымайы, уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕнын хъӕуы бӕлвырд бинонтӕ ӕвзаргӕйӕ. Афтӕ сӕ къух фӕрогдӕр уыдзӕн ӕцӕгӕйдӕр фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыдонӕн. Сымах кастыстут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Хӕрзизӕр нӕ ног фембӕлдмӕ.